Ok, Maung Yu hi ngei. Tuni bel horan inah thudang thupi lua bel hi kei inah, SAC uitalte limlim pen i theih gige dingah amau tawh a kizom ngei, amau tawh NCA letmat a thu ngeite khong lau dek suai lo uh ei ve. Zahtak dek suai lo uh. Thautawi lakah kua teng zahtak a, kua teng lau zaw uh hiam cih leh, NCA letmat a thu lote lau ei ve. A taktak ah maw, i theih dingah CNA bang en leucin a man hi ziau lel ei ve, a man man lam pai ei ve mau maw. Hi inah CNA pen ahi mah ding, bang hiam cih leh amau zong gina lo ahih ciangah hi lele. Hi inah SAC uitalten pen maw, amau tawh kipawl ngei, amau tawh kizom ngei thautawi limlim pen maw, tungman dana khut sung vua e, ut banga lom e. Lom inah ut banga nau milima bawl, ut vua le sailungtanga hual, tua dan e. Tua dana i hi uh hi inah, khauh pian ta i keu dekdek e cih leh deihtak tui tawh nih zel, lom kik zel cih dan e. A ut ut dan vua a lom lom, a lom kawikawi uh e maw. Hi inah NCA letmat a thu ngei vet lo thautawite khong pen lau uh ei ve. A lauh dan uh Wahte tawh genteh lehang bang, Wahte bang pen siang gen leng gol kei, amau zong minam zong tam kei. Ei Zomite zah zong pha in um kei lai ing. Tua Wah pyine cihcih, Wah state, Shan pyine sunga om Wah state, amau state a ngah ahi ve. Amau le amau ki-uk maw. Tua pen bang hun pek a ngah uh hiam cih leh, Than Shwe hun pek a ngah uh hi, na lawmte un. Hi inah koi hun pek pan, koi hun pek pana thautawi a do uh hiam cih leh, Ne Win hun pek pana kipan uh hi, na lawmte. Hi inah lau mahmah uh ei ve. Wahten pen Zo, gal Zo a a ngah uh hi cih bel hi kei. Ahi hang hihte pen khawl ngei lo ding ahih takteh, ung lang pan suaksuak ding ahih tak ciangin ah hih ung lang panna thu pen kilawh toto le hoih lo ding hi, ci-a lau uh ei ve. A lauh tak uh ciangah a deih uh pia, a piak lo a phamawh maw. Tua leh amau dia nasep khat vai veng tuam e. Cih dan e, SAC uitalte kalsuan zia pen. Hi inah SAC in mah ama kipawlpih thautawite lau dek suai lo. NCA letmat a thu ngei limlim thautawi tampi tak. Tun nuah DKBA te khong lau kei, lau lo lua kisa. Ka cih bang uh a na gamtat kei vua leh nuai ding a cih leh lau lua kisa, amau cih bang bang gamta, suk o cih leh suk, to o cih leh to. Hi lele, a khut sung vua tungman dana. DKBA khut nuai ah BGF om maw. Hi inah tua dan hi, a paizia pen. Hi inah koi ut zaw? Ung kihtakte ut zaw maw? Ahih kei leh a ut ut a i khut sungah tungman dana hong lom kawikawi, ut le sailungtanga hong hual zel ding, ut le nau milima hong bawl ding, ut le bawng lima hong bawl ding cih ut zaw? Tua bek hi ziau. Amau tawh kipawl nak le amau khut sungah ei pen tua dan hi ziau lel. Khat veivei le lah themvei sung khawng lungkimsak kiau ding, i lei ah cikhum tat kiau vat ding cih dan e. Tua pen i khantawn lah kikham lo maw. Kikhom lo, kikham lo, khantawn lah. I tu i ta khang cih dan, ei khang zong kikhom ken teh. Tua hi cianga, tua hi lele NCA cih pen thupi vet lo. NCA kizop ngei nak le, NCA tawh ngingchai sa cho i cho ngei nak le, SAC galkap in tua dana amau tawh na khat ngeite lau lo, kihta lo hi ziau lel. Tua phawk gige ding kisam. Hih tawh lai hi pen zing a thai a zo pah ni, tua hi pah ni cihna hi lo ei ve. I deih bang, i ngim bang, i tu i ta khangah sang vai, pilna vai, nasep silbawl sum le pai vai, gamdang khong pai le hang zong pen bangci dan cih zah donga thupi ei ve. Tua hanga kido. Kuamah ciat bel gal piang ding ut kei hang e. Kuamah gal piang nuam lo, kuamah gal laksa laka om nuam lo hi ziau. Ahi hanga tu tunga 2021 pana hong kipan, 2021 pana hong kipan tawh lai hi pen ka gen ngeisa mah banga, ei Zogam bek hi lo ahih cianga, Kawlgam gambup in a na nang hi mawk ahih cianga, a na do hi mawk ahih cianga pen ei mun kiu khat bek i khawl hanga pen hih pen a veng pah ding hi lo. Tua hi zia. AA te khawng en ve vua. Ngeingsai sa choh choh ngei vet lo, kum 20 kim khawng hi pan amau thau tawi. Cing nai kei 17 khawng hi pan. Sih kihtak tun. Galkap dingah a pawta mat khempeuh koi a gal khah, AA lam. AA lam a khah kei le uah KIA te lam. Ai kei le uah a ngia dita, a ngia dita zong gam veve maw. Mipite deih bangzah ta bom a khiat uh hanga, mipi hih galtaite omna bangzah ta bom a khiat uh hanga ka laisai. Lawmte bel na khat sawm nai vet lo. Cih dan hi na. Ka gen nop bulpi ah SAC tawh kipawl pen phattuamna khat zong om lo, ei khang zong kikhom lo. Amau khut sunga tung man a bang hi ziau lel. Ut leng hual ding, ut leng a ut ut ang lom ding hi ziau lel. Tua bek hi ei. Khinkhai theih ding thupi maw. Hi na. Ken bel mimal muh dana nei keng e. Zong mi zong ken ko ek ek lo e maw. Nong amah su ka thuhilh bang pen ka kona khat zong om lo e ve. Ka kona hi lo. Ngai gige le zong ka thugen bang deihtak ngai leu cin pen. Tawlai hi khawng zong na pau nop kei le phamawh lo hi. PDF te zong na ut le mudah thei hi teh. Phamawh lo hi. Ahi zongin ah i gam ahi zahta galtai tama galtaite a dinga SAC galkap uital ten lah galtaite a ding bangmah thudon lo. Thudon loh bana galtaite omna tata khong bom khiat lai. Tua pen theih gige ding. Galtaite a dinga ma kipang, galtaite a dinga sum kikaikhawm ciamciam. Langpan ngeingai, heh ngeingai pongmawk. Thauvui thautang lei nang hin lampi dang om lo hi. A laisai mawk peuhmah. Thauvui thautang sumdon nang hi le zong, thauvui thautang sumdon nang cih di hi ziau le le hamsa lo. Amah project khat a kibawl cianga khat le khat kibang lo ve maw. Tutung hi lama thautawite a dingin ah tua zeih kha, tua zeih kha kisam ei. Tua le tua dana pai. Galtaite le galtaite a dinga pai. A sum pen kihelsak vet lo. Tua hi zia. Ai te khong i gengen hanga SAC deihten bel siang gen leng sangton lo ding e amah. Bangbang ei zong a leitung hun a bei dong amau pen a thu a khel lo ding. A up a muan zong a khel lo ding hi na. I gen hang a mawkna hi na tuate pawl. I kamkham lel vak hi na. I hun bei lel maw. Hi na. Tua hi e.